Anhte Rice kaw she KBC sara hpawng kaba langai mi, sa mung na, buga hpung tsawmra kaba hpe up ai law, shani hpa lang lu. Manang ni e, ngai hpaji naw jaw la, na gara, nye sara jan gaw jawng sara ma la, ngai hpe dang sha wa, nang hpa dang sha, ngai gaw hpung up ai jang sharang hkrai sharang, gara hku kaning rai yang mai a ta? Sara ai masha, dai gaw hpa yak a ta? Ya yaw na n jaw mat htem htem ni. Dai gaw shi gaw majoi mi shala dat ai. Kura wa gaw myit la she wa re masha, la nga sai da. Gaja wa arawk bang wa re. Manang wa sharin na hku n jaw ga, masum lang ge kaw na zim mat. Dai gaw, Chyum laika hku n rai. Laja lana yaw ai hku rai. Dai. Dinghku ngwi pyaw tsi dut ai seng nga ni? Nga ni? Nga. Dinghku ngwi pyaw tsi gaw ndai ni? Ndai ni? Dinghku ngwi pyaw tsi. Dai majaw, mi manang wa tsun sai hte, anhte gaw, bawng dang na matu, ngwi pyaw na matu, Chyum laika hkan ra, Chyum laika hkan ra. Kai. Kai, marai langai mi hti yu mu. 1 Timohti daw kaba 2, 8 kaw na 14. Kai. Ya gaw ashe gaw le, nanhte Facebook kaw rawng ai na, Chyum laika kadai n kam hpai sai gaw. 1 Timohti daw kaba 2, 8 kaw na 14. Kai, ngai raw hti yu law. Dai re ai majaw, masin pawt ai n lawm nna, ndang kalang n re ai hte, lasha ni gaw chyoi pra ai lata sharawt let, shara shagu hkan e akyu hpyi nga na hpe ngai ra nga nngai. Numsha ni mung dai hte maren, tara hkri ai aja arai, pale hte manu dan ai hpun palawng hte n lawm ai sha, n mawn ai sha, sari nang ai hpun palawng hte tem si rai nna, shadet nga let, Karai Kasang hpe nawku ai numsha ni a mai ang ai hte maren, kaja ai magam bungli hte tinang hkum hpe mawn sumri nga mu ga. Numsha gaw hkang ai hku tingkan nna, asim sha sharin la nga u ga. Ngai mi, 1 Korinhtu daw kaba 11, kaji 3, ngai bai rawt hkye ga ai. 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 3. Lasha ni a nlang hte a baw gaw Hkristu rai nga ai, numsha a baw gaw lasha rai nga ai, Hkristu a baw chyawm gaw Karai Kasang rai nga ai. Sara Dazup ni tsun sai. Hpe chye nga myit ga, ngai ra nga ai. Kai. Kasa Pawlu a Karai masa gaw, dinghku hpe mung, buga hpung hpe mung, mungdan hpe mung, num ni woi awn na hku n re ai, yaw. Num ni woi awn na hku n re ai. Anhte dinghku buga hpung hpe la ni woi awn u ga. Hkraw yin, hkraw yin, anhte. Num chyau chyau, hka, la chyau chyau, sha. Kawa htum mun, kadai n daw. Nungpu mung, kadai n tsaw. Kadai n tsaw. Moi na ni အတွေ့အကြုံ. Yaw, dai majaw, num ni nta dinghku hpe up na gaw, kasa Pawlu n hkraw ai. Ehpesu laika hta, madu jan ni gaw, madu wa ni hkang ai hku hkan nga u ga, Shaloi anhte dang sha na i? N re. Madu wa ni gaw madu jan ni hpe tinang a hkum hte maren tsawra. Rai tim, leading role gaw kasa Pawlu gaw num ni hpe n jaw ai. Yaw, n jaw ai. Lawng gaw hkyaw ta re i, lanau mi woi ga sin zin na ke, mangai i. Tsim sha nga mu, dai sha re. Yaw, tsim sha nga mu, dai anhte, ada n lu galaw n jaw re. Ya anhte hpung n pyaw mat ai, madung hpung, Laba hta RBCC. Da ga, Myanmar Socialist Lansin Party kaw na hpaw ai KBC rai nga. Ndai hpe, kadai hpe la nga ta, kadai hpe jai la nga ta? Num ni hpe jai. Num ni hpe jai. Dai majaw dai ni anhte mung masa grai machyi mat. Num hpe. Eden sun gaw lapu gaw, Adam gaw sa ai, Ewa gaw sa ai. Ewa. La ni gaw sa yang kaning na rai. Nhtung shaw na baw tawk kau na. Dai majaw ya, kawa ni hkrai re majaw yaw, ndai na jang gaw num ni hpalu na rai nga. Anhte mahle kata gaw re majaw, Chyum laika masa gaw nta dinghku hpe kadai woi awn ra? La ni. La. Buga hpung hpe la woi awn ra. Atsawm matsing wa ga lu. Ngai gaw nye sara jan hpe, poi pyi mi te, atsawm. Rai timung, tsawra, nye sara jan hpe grai tsawra. Dai ni du hkra n kayat, kata n hkra, mi na sa mung na hpung up wa zawn de, hten hten. Anhte la ni gaw la ru hku atsawm woi awn jang, num ni hkan ai, tsim sha re ai. Dai majaw, maye jau yu wa gaw n ti htawng ga ai. Timohti mi hpyi ai daw kaba 2 lapran gaw hpa rawng a ta nga yang, grau nna shinggyim lasha gaw kamsham ai wuhpung hpe woi awn na lit nga ai. Yu, ningpawt ninghpang kaw na shingran laika htum hkra hti yu mu, num ni shaman ai rawng ai i? Rawng ai i? Ata dai Rebekah hpe Isak e la, kahpu ni grai shaman dat timung, Rebekah gaw mau dung da, mau dung, an shangai. Shaloi Isak gaw Karai Kasang e hpyi nem tawngban jang da, marun shangai wa nga n rai i? Abraham hpe Karai Kasang shaman ai, mi sara lazup tsun sai. Anum a baw gaw la, la a baw gaw Yesu, Yesu a baw gaw Karai Kasang. Abraham hpe Karai Kasang shaman ai. Taw Rebekah gaw, shi gaw magam Esau hpe n ra ai, Yaku hpe ra ai. Shaman na ten du jang, Rebekah mai shaman yang gaw, lu le apoi ni hpa ni galaw ra ai, sagu hpyi ni hpa ni shakap ra ai, atan tu ni shaman ra ai. Yu, Yaku hpe lunghku a mahku lu hkra chyet shangun ai. Ataw shi mai shaman yang gaw dai hku n galaw. Dai majaw, Isak hpe shaman ai n rai i? Yu, Isak shaman ai yu, dai ni mungkan e dik taw nga. Dai majaw, Chyum laika hta anung shaman ai n nga, n nga. Ala ni she shaman ai. Dai majaw, anhte kawa ni gaw blessing jaw na ahkang lu ai ni re ai. Ya, tara hkaw sara ma ni lata mara aya ra na kachyawn u. Wa ni na wai maw zuphpawng gaw, karu she, karu. Chye nga, dai num de hpa baw ra maw chye. Nye, buga hpung gaw hpungtau 15 nga, hpungtau hkawng tau nga, zuphpawng ni yang sa wa. Sara, ai, dai nau sara mung, ai, dakai ke le ba, a hpa baw, ya nanhte num ni e ta mara aya jaw na zawn zawn nga law. Ai, hpa n bawng ai law, shi gaw grai myit kahtet law nga, dai n mai ai da. Ka nye madu jan wa hpung up sara ngu ga, ngai gaw yu yu. Wai, shana tup ngai kam ai hku woi yup ai wa, hpang shani ngai hpe shaman gaw, ngai gaw yu di na. Ka hpung tau dai wa myit ru she, dai lam n rawng ai, dai n rawng ai, gaw tsam rit. Myit ru ni nga ai. Myit ru ni nga ai. Ya nang gaw, American ni num ni hpe ta mara jaw ai ngu ga, anhte jaw ai hte n bung ai, shanhte gaw bungli hku sha. Dai ni anhte hpung up aya dang ai, hpungtau aya dang, mu ai n rai, mana 12,000 du hkra nang dum re hkat ai. Atsawm sha. Dai majaw anhte kawa ni gaw shaman ga tsun na pa wa nga, mai grai sadi ga, kanu ni gade jawp yang jawp u ga, n ra. Anhte kawa ni kasha ni gaw gwi ngu tsun kau yu. Dai wa shi prat tup gwi rai sai. Shi sharaw de n mai lung wa lu. Kawa ni kalang hta tsun ai. Grai hkrit ya lu. Grai hkrit ya, anhte kawa ni a nu gaw. Anhte gaw shaman na pa wa lu, dai majaw, anhte kashu kasha ni hpe n mai tsun kau ai. Maru marang nga n mai tsun ai. Sharang nna anhte kasha ni hpe shaman, shaman, akyu hpyi shaman, akyu hpyi shaman. Dai majaw, anhte, ang yang aten n lu sai le, yaw, ndai kaw na wa ai hte, tinang madu jan hpe tinang dang hkra galaw ra. Yaw, maye chyawm kawa gaw, America gaw, n gaw gap ai. Yaw, tinang a madu jan ni hpe tinang dang hkra. Anhte machana gaw, ngu sara ai, madu jan mung chyum jawng gaw, n madat ai jang hte, madu jan e shagun tawn, shingna mau ai. Dai nang chyum na kam ai wa, dai hti yu, nang hkan ai, n hkan ai, n hkan ai ram Karai Kasang hpa rai ga taw, shit! Dai hti yu, nang hkan ai, n hkan ai, Karai Kasang hpa rai ga taw, shit! Chye na sai, n chye na nga yaw, ndai hte yu na. Bai na dai sara ma dai, English chyum jawng gaw, dai ni du hkra zim. Dai na, nang n hkan ai gaw, hpa rai rawng ai, gam chye, nang ai bai hti yu, gam chye. Sara de wa hpe ma ngai amat jaw. Dai majaw, myi manang wa tsun ai hte maren sha ngai tsun ai, anhte la ni woi awn nna, kasa Pawlu dai hku n tsun ai. Kasa Pawlu gaw ga shaka dingsa grai dang ai wa re, Karai Kasang a pa wa hte tsun ai. Anhte buga hpung hpe mung, ya nanhte nang, anhte wa la ni woi awn ga. Kasa Pawlu gara ram tsun na ta? Nanhte numsha ni nawku sa shaloi da, htaw tingnyang kaw na kasa ni tara hkaw ai, n chye na jang da, dai gaw hkum garu da, tinang a madu wa ni kaw wa san la u. Ai, shaloi dai ni hkaw tara nanhte a madu jan ni n chye na jang, chye na hkra sang lang na lit gaw kadai nga? Anhte madu wa ni, anhte gaw nawku bai n sa. Gara hku shin na? Dai majaw, dinghku la tai ai gaw, grai lit kaba, sumsing lamu hte gaw ai mung anhte rai sai, mungdan hte gaw ai mung anhte rai sai. Dai majaw, nanhte loi loi n madat ai nga jang, dai ni tsun ai sara wa ni, hti yu, she, hti yu, she, zim rai sai. Ngai mi, sara ni zup tsun ai, Kachin ngu ai gaw, shanhpawt sara ni grai myit yu na jaw ai mying re ai. 1954 Manhkring Jahpawng gaw, 1910 ning kaw nna Sara Robert gaw Manmaw kaw, Manmaw ma gam, Myitkyina ma naw, Samung ma lang, ndai hkam nau ni masum hpe shaga jahpawng nna, nanhte lahkawng masum hta kalang lang hpawng mu. Anhte ji wa ni gaw, taw jahpawng ndai ya mying gaw kaning ngu na rai nga, ninghtan hpung ngu ya i, ara rai sa, ninghtan hpung, 1910 ning kaw na hpa, 1913, Namhpa ka Zaw Bung pa gaw hkawm na gaw, sara Robert hpe hpang jahtum rai sai. Ninghtan hpung, duty shaman ya shi wa nga gaw, Virginia ya lu ai. 1910 ning kaw na ninghtan hpung, ninghtan hpung, ninghtan hpung, ninghtan hpung. 1954 Manhkring kaw hpawng ai hpawng. Masha grai law, shan hpung sara ni mung mana maka du kau ma. Dai majaw, Manhkring gaw grai ahkyak. Dai gaw she, "E, du gyi salang ni e, mying lai ga law. Taw gara hku lai na, nanhte ninghtan hpung u gaw, grai manu ai rai timung, nanhte ya maigan de pru sa ra sai, English ga ga ra sai. Dai majaw, mying lai ga, taw kaning ngu lai na, KBC ngu ga." Dai shaloi na ninghtan hpung amu madu gaw Doctor Ja Gun a kawa E Byu, nungbaw gaw htaw law dan du wa zawn, taw KBC ngu hpa rai ta, Kachin Baptist Convention. Shan hpraw sara mi na sara Lu Tsup tsun sai, lamu kasa ni re yaw, dum pyi n dum ai, American ni gaw htau mungkan wora hkran lai hkra chye ai gaw. Dai majaw, mi tsun ai tawng gaw, lachik zai wa, lung ru wa nga jang, shuk na chye ai, dai majaw, Kachin ngu ai gaw, 1954, Manhkring zuphpawng kaw na hpang wa da, ninghtan hpung gaw dai gaw hpang jahtum rai sai. Dai majaw, KBC ngu ndai gaw, anhte shamying la n re, American sara kaba ma ma ni shamying ya mi n re. Dai chyeju lawm ai. Rai na, grai rai sa, English hku mying shamying na ngut ai n re da. Nanhte gaw lata muk, ya English chyum jawng hpaw sai, moi gaw, Myen mung, Myen jawng langai hta nga, Doctor Maguire jawng, English chyum jawng Myen mung. Ating shan hpraw sara ni gaw, Myen mung a mung masa hpe yu na, Doctor Maguire jawng Myen hku sharin ai mung, English chyum jawng hpaw dai hpe, Burma Divinity School. Dai gaw tsam mari tam jang hte, chyum hpaw ma gade lu a ta? Sani, Rip Awng La, Bawm Yang Isak, Suboi Jung, Dinring Brang, Maran Yaw, Lahtaw Kumse, Maji Lang sa. Dai ni hpe English chyum jawng. Dai ni sara Kumse gaw 4 ning hte ngut ai, a mai nau 5 ning. Dai ni ngut ai hte kalang ta bungli ap kau ai, shan hpraw sara naw shingdu de ma. Lani mi byin wa na hpe shanhte chye, dai majaw, anhte hpe Kachin ngu kau ai re, dai hpe sara Samsun a prat gaw, Hpakan zup na gaw hpawng ai gaw, sunghpyat she hkya hkra kalang mi bai woi shamying. Anhte yawng Kachin Lawng Baw, Kachin Zaiwa, Kachin Lachit ngu gaw, hkungga ngu gaw, sara Samsun a prat bai dawdan ai. Ndai gaw, anhte sasana hte seng na mung unity re, Wunpawng hkan nan padang dip na mung na gaw, dai majaw, Kachin nga gaw yawng dai gaw hkyawm ga i. Matu sa wa ga. Dai majaw nanhte America de nga ai ni gaw, matsut tsut na matu n rai, Inghpyu law de ni ai lai. UN rung nga ai majaw, nanhte tamai ti e hkan hpyi mai naw, nanhte n galaw sa. Tamai ti e hkan nanhte hpyi. Ya, Doctor Roy Medley a prat e, 1914 bai lawm ai. Tsun bawng nna, anhte hkrum sha nga lam ni hpe, Inghpyu daw de, White House de na hkra galaw ya ri, Doctor Roy Medley. Galaw majaw, nban la ni, good morning, sa lu ai n rai i? KBC galaw yawng, ya mani mana, KIA နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး gaw lu la sa n rai i? Dai sha. Dai majaw ya anhte OKBC hpaw ai ngu gaw, anhte matu mung kaja ai, ndai American ni hte anhte jinghku bai hku ai, anhte lam hpe dawdap de tsun ni, ya mi sa lu zup mung tsun sai. Dai majaw ya ngai gaw, nama mi rai jang, nanhte Washington de sa nna, sanda sa pya pya de, ngai grai kabu law, dai sanda pya ai mu jang ngai yup pyaw ai. Nanhte n galaw kadai galaw, ya Australia, Malaysia, Singapore, Thai, Japan, Myen tan yung kaw sa kadu. Wa ning na, sanda pya nga ai gaw, Jinghpaw la wa nau pawt sa mai. Dangkang sa kadawng da na. Hpa n lu galaw jang gaw i, dai mung rai sai le. Sa madun ai she, dai majaw, ning sara de tsup tsun ai hpe ngai bai made ai. Anhte wa na ni, dai ni, Kachin ni a matu gam maka gaw na hta, anhte wa la ni lit nga ai. Nawku hpung hpe woi awn ai hta mung anhte wa la ni lit nga ai. Num ni hpe ap ai hte gaw hten sai gaw, ga kaba Awng La hpe, ngai hkri wa e, shi madu jan gaw lahpai nang gaw ya naw nga ai. Num ni hpe n mai kam ai ga, daw hpa baw ngu ai. Manmaw kaw she, KBC rung kaw she, gala nga ai mashe, madu jan e wa tsun hpa tsun ai n chye. Bai, kunoi hkan nang mat wa ga ai. Dai majaw ngai gaw da hpawt nye sara jan hpe, Pastor Jack a hpum ya hpe gaw, kunoi kun ai. Dai gaw tsawra myit dai. Kai, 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 rai sai law.